Sæl, við ætlum að fjalla hashtables mjög stuttlega eða það sem kallast á íslensku tætitöflur. Ég gerir ráð fyrir að þið hafið hlustað á fyrirlesturinn sem ég benti á netinu, fyrirlestur í Berkeley hashtables og þess vegna mun ég ekki fara í mikilli nákvæmni í þetta efni hér. Svona aðeins að rifja upp helstu atriðin. Tætitöflur eru gagnaskipan sem að gera okkur kleift að inserta inn í sérstaka tegunda töflu og finna gögn, notum ákveðin lykil til þess og getum líka eitt gögnum. Og kosturinn við þessa tiltekna gagnaskipan er sá að þessar aðgerðir eru mjög hraðvirkar. Það að finna tiltekin gögn með ákveðin lykil er hraðvirkt og sama gildur að setja inn í töfluna og eyða úr töflunni. Og útfærslan á svona tætitöflu er það sem kallast hashing á ensku. Og gerir okkur kleift semst að framkvæma þessar ofangreindu aðgerðir hérna í konstant meðaltíma. Sem sagt, í þessari big O notation sem við höfum rætt, þá erum við ekki að tala um að þetta sé háð stærð gagnana að fjölda af stökum, heldur gerist þetta, getur við gert þetta konstant tíma. Aftur á móti þá er ýmsar aðgerðir sem að við getum ekki framkvæmt á hashtöflum, eins og það til dæmis að þegar ég segi ekki framkvæmt, að minnsta kosti ekki á skilvirka máta, að finna stærsta stak, finna minnsta stak, hvaða stak kemur á eftir öðru staki, skila tilbaka gögnum sem er á einhverju ákveðnum bili, skrifa út gögnum í ákveðnum röð og svo framvís. Þetta eru atriði sem ekki þetta er að gera á mjög skilvirkan máta í hashtöflum. Nú, hver er þá svona grunnhugmyndin í þessu? Já, hashtabla, þetta er tabla eins og nafnið gefur til kynna, er raunverulega fylki af einhverju ákveðinni stærð. Hérna erum við fylki á stærðinni 10 sem innihalda einhver gögn og við getum verið að geyma í sjálfu sér hvað sem er. Einhver flókna hluti, ekki bara integera eða doubles, einhver person objects eða car objects eða hvað sem það er. Við gerum leitina með því að nota ákveðin lykil, key, og þessum lykli er honum er varpað, það sem heitir mapped á ensku, honum er varpað í einhverja stöðu í töflunni. Það er að segja frá 0 upp í table size minus 1. Og þessi vörpun er einmitt það sem kallast hakkafall, eða hash function. Að það að varpa lyklunum á ákveðin stað hérna í töflunni. Nú, það er ákveðin svona óraunhæf situasjón sem að við vildum kannski helst óska okkur. Það er að segja að við getum að sérhvert stak hér í töflu samsvari einhverjum lykli í svona sérhverjum mögulegum lykli. Það er að segja að eins og hérna sýnist að tveir varpist hérna í stag 2 í fylkinu, þrír varpist í stag 3, 5 í 5 og svo framvegis. En ef að við ætlaðum okkur að gera þetta, þá er náttúrulega ljóst að við þyrftum jafn stóra töflu og mögulegu lyklar eru. Ef við ætlaðum að sjá til þess að sérhver mögulegu lykill varpist bara á eitt stað í töflunni. Þannig að það er náttúrulega ekki raunhæft í venjulegum applikasjónum. Við gætum til dæmis ímyndað okkur að einhverju tiltekni applikasjónum væri við með 10 milljón lykla, þá myndum við þurfa 10 milljón stök í fylkinum. Þannig að við værum raunverulega að eyða mjög miklu
svæði, að taka mjög mikið svæði ef að þessi svona heimur af lyklum er mjög stór í samanburði við raunverulega lykla sem ætlum okkur að geyma. Það sem ég verið að sýna hér er raunverulega það er the universe of keys geti verið mjög stórt en svo raunverulega þeir lykla sem ætlum okkur að geyma eru kannski miklu færri heldur en heildar möguleikarnir. Og hér er tekið til dæmis dæmi það ef að við erum einhver svona student ID sem eru átta, sem er integrar átta tölustafir, þá er þessi heildar möguleikar, fjöldir mögulegra lykla, er þá 10 í áttunda veldi. Sér hver tölustafur, það eru 10 möguleika fyrir hann og við erum með átta tölustafir, þannig að þetta er 10 í áttunda veldi. En í einhverjum ákveðnum skóla eru við kannski bara með 7000 stúdenta. Þannig að við værum að taka allt og mikið minni frá fyrir til þess að geta supportorað það að sérhver líkill hérna varpist bara á eitt stað fyrir ekki að þetta sé einkvæm vörpun. Það er ekki tveir líklar sem varpist á sama stað í töflunni. Nú, aðeins meir um hakkafallið, ef að við erum með lykla hér, key 0 upp í key n-1, þá notum við síðan eitthvað svona, við getum lítið á þetta sem svartan kassa, sem eitthvað fall sem að tekur inn lykilinn og varpar honum á einhvern stað frá 0 upp í m-1 í töflunni, þar sem m er stærðið á töflunni. Og yfirleitt er m-ið sem mun minna heldur en n-ið. Sem sagt að n-ið er fjöldi lyklana, en m-ið er stærðin á hakkatöflunni. Þannig að ef við beitum fallinu h á lykilinn ki, það fáum við tilbaka einhvern integer í þessu, á þessu bili frá 0 upp í m-1 og það er kallað hash value, eða hakka gildið á ki, hakka gildið á lyklinum. Og hér sjáum við þá að við reynum að við fyrir sérhvert lykil hérna, raunverulega lykil í applikasjóninni, K1, K2, K3, K4 og K5, þá beitum við H fallinu á lyklana og fáum tilbaka einhverja tölu á milli 0 upp í M-1. Þar sem við geymum stakið sem að tengist á lyklinum. Þannig að við lítum svo á að lykillinn er einmitt lykill inn í töfluna. Nú, þar sem að við sögðum að það væri raunverulega óraunhaft að vera með að gera ráð fyrir að tveir lyklar geti ekki varpast á sama staðinn, þá náttúrulega lendum við í árekstri. Það er að segja, við munum lendi því að tveir lyklar hassist eða hakkist einmitt á sama stað. Það er að segja, fyrir tvo lykla, KI og KJ, ef við beitum hakkafallinu H á þá, þá fáum við sömu töl út þegar varpast á sama stað. Og spurningin er þá, getum við séð til þess að tveir lyklar fái alltaf hérna mismunandi hérna stak í töflunni? Nei, við getum það ekki ef að n-ið, sem fjöldi lykla, er stærri heldur en m-ið sem er stærðin á töflunni. Þá munum við lenda í þessu að two keys may has to the same slot. Tveir lyklar munum lenda á sama stað. Nú, þannig að í grundvallar atriðum snýst svona útfærsla á hashtöflu það að fyrsta lagi að búa til gott hakkafall sem er sko hérna hraðvirt, sem reiknar gildi sitt á skilvirkan máta og getur líka minimaserað þessa árekstra. Og númer tvö, þá er það að búa til aðferð til þess að leysa þessa árastar þegar þeir eiga sér stað. Hvað gerum við þegar tveir lyklar hasast á sama staðin? Það er þessi setna task hérna. Nú og það sem að er yfirleitt notað af því að það er svo einfalt er að útfæra hakkatöflun á þennan máta hér. H af K, K er lykillinn, er saman sem K mod M. Það sem að M er stærðiðan á töflunni.
Þannig að ef við ímyndum okkur til dæmis hérna, m er sama sem 12 og k sama sem 100, þess að við erum með 100 hérna líkla, stærðin á töflinu 12 og þá fáum við, fyrir ekki ef við erum ekki með 100 líkla, k-ið líkillin, gildið á líklinum er 100, gildið á líklinum er 100, en stærðin á töflinu er 12. Þá fáum við hér 100 mod 12, þar að segja hver er afgangurinn þegar við deilum 100 með 12. Já, 8 sinnum 12 eru 96, þannig að það er 4 í afgang. Þannig að h á k er 4. Það þýðir þá að lykillinn með gildið 100, hann varpast í slott númer 4 í töflunni. Og þetta er mjög hraðvirk aðgerð vegna þess að þetta þýðir ömulega við bara gerum eina deilingu. Þannig að þetta er einfalt og hraðvirt. Nú, það er yfirleitt valin svo leið að seta stærðin á töflunni sem er þetta m okkar hér sem prímtölu. Og það þýðir þá að hakkafallin mun dreifa þessi vörpun verður nokkuð góð vegna þess að það er engin önnur tala sem að gengur upp í prímtöluna heldur en einn og talan sjálf. Þannig að við fáum ekki, það verður ekki miklir árastrar þegar við notum prímtölur. Nú, þá er spurningin hvað gerum við þegar við lendum í árastri. Og ein aðferð hérna, og atvið, þetta er bara ein aðferð, við ætlum bara að skoða hana, það eru aðra aðferðir. En ein aðferð er það sem heitir chaining. Og þá lítum við raunverulega á töflun okkar hérna sem að í sérhverju staki í töflunni geymum við bara tengdan lista. Þannig að hérna sjáum við nefnir að í staki 0 þá er bendir á lista. Í staki 1 er bendir á lista sem innheldur 2 stök. Þannig að fyrir þá líkla sem að hassast á sama stað þá notum við tengdan lista til að halda utan um það. Hérna sjáum við til dæmis að hér hefur líkillinn 64 hassast í stak númer 4 og 4 líka. Og þetta er reyndar fyrir þetta tiltekna hakkafall hérna HK sem K mod 10. Við sjáum til dæmis að H af 64 er 64 mod 10. Það er að segja það gengur 6 sinnum 10 eru 60 eftir eru 4. Þess vegna fer það í stak númer 4 eða bucket númer 4 eins og oft talað í fötu númer 4. Saman getur við 4. 4 mod 10 er, það er bara 0, gengur 0 sinnum upp og eftir eru 4 og svo framvegis. 81 mod 10 eru 8. Deilum við 8 sinnum og afgangurinn er 1. Þannig að þetta getum við notað að búa sem sagt til tengda lista. Og þannig að þegar við ætlum okkur að inserta lykil inn í hakkatöflu, þá einfaldlega notum við hakkafalli sjálf til að ákvarða í hvaða bucket, á hvaða stað í töflunan lendir og ef að t af þessu gildi, h af k, segjum til dæmis hérna, ef h af k er 4, ef að það inniheldur 0 bendi, nú þá bara uppastillum við þetta stak í töflunni með nýjum lista. Við erum að búum til nýja lista og setjum k þar inn. Ef að t af þessu staki er hins vegar ekki, er ekki tómulisti, þá bætum við bara líklunum við þennan lista. Síðan til þess að eyða líkli, þá bara reiknum við hakkafallið aftur, leitum síðan að líklinum í þessum lista og hendum stakin út ef við finnum það. Þannig að ef að sko hakkafallið okkar er gott, þá verður fjöldi líkla í sérhverjum tengdu lista svona raunverulega lítill, þannig að þetta verður svona small constant. Lítill fasti og þannig að við getum gert ráð fyrir því að leitin og viðbæting og eyðing
geti verið gerð í næstum því konstant tíma. Það er að segja, lúkopið er fljótt, við keirum hakkafallið, finnum í hvaða bucket við lendum og síðan eru bara fágildi hérna í sérhverjum tengdum lista sem við þurfum þá að leita í. Þannig að þetta er svona nokkurt veginn konstant tími. Það er kannski ókosturinn er að við þurfum að vera í þessari minnisútlötun í tengdu við tengdalistana, þess að búa þá til og það mun aðeins hægja á þessu en kosturinn er að þessi eyðing er tiltölulega einföld. Nú svona kannski að lokum þá vil ég benda á það að í praxis erum við auðvitað ekki bara að geyma lykilinn í þessum listum hérna. Við erum raunverulega að geyma einhver objekt. Við erum að nota þetta, við erum að nota lykilinn til þess að fletta upp í til dæmis flett upp að á einhverju. Lykillinn gæti verið kennitala og það sem við værum að geyma væri eitthvað svona person object. Þannig að þetta er svona einföldu mynd sem við erum að sjá hér að vera að geyma eingöngu lykilinn. Í praxis værum við að geyma einhverja upplýsingar sem að lykillinn vísar okkur á.